မမိတ်ဆွေများဒီနေ့ရူပဝေစရကုသိုလ်စိတ်၅ပါးရူပဝေစရဝိဘေစိတ်၅ပါးရူပဝေစရကရိယာစိတ်၅ပါးဘောင်းရူပဝေစရစိတ်၅ပါးရူပစိတ်၅ပါးရူပကုသိုလ်၅ပါးရူပဝိဘေ၅ပါးရူပကရိယာဒါပထမလွာဆိုယူအဲ့ပထမလွာဆိုယူမှာအသေးစိတ်ကလေးလာပြီတဲစာပီတူဥအေပြီးတော့ပဒူတာစာပင်စဘယ်ဘိန်နေရခဏထားလိုက်မဘိန်တလုံးကုသိုလ်မှာကရိယာမှာဘိန်တလုံးဘိန်နေရခဏထားလိုက်ပြီးတော့ဓမ္မမိတ်ဆွေများတည်ပြီးသားလေးကိုပြန်ပြီးပူဇော်ကြည့်ပါဦးအဖြူလုံးလေးတွေ့ရင်အခုမပြောတော့ဘူးတည်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်သောမနတ္တထဲ့မစိုးဘူးတိပိသားကိုစိတ်ထဲမှာပဲထားမယ်ဒုတိယဖြူဒုတိယစိတ်ကလေးလဲပါပါလေသောမနတတတိယစိတ်လဲသောမနတစတုထစိတ်လဲသောမနတပင်စမစိတ်လဲဥပိ္ခာသူ့တိုင်းမဲ့ဝိဘက်လဲဖြူလုံးလေးလုံးအမဲလုံးတစ်လုံးကရိယာလဲဖြူလုံးလေးလုံးအမဲလုံးတစ်လုံးသူ့ရဲ့အတူကောက်လေးတွေကတက်လို့တွေ့ရင်ဇန်အင်းငါတွေသူကတက်လို့တွေ့ရင်ဝိတဲ့စာလို့တွေ့ရင်ဝိစာရပီလို့တွေ့ရင်ပီတိသူ့လို့တွေ့ရင်သူခအေလို့တွေ့ရင်ဧကကတတက်လို့တွေ့ရင်စာလို့တွေ့ရင်ပီလို့တွေ့ရင်ပီတိသူ့လို့တွေ့ရင်အေလို့တွေ့ရင်ဧကကတပြီးတော့ပလို့တွေ့ရင်ပထမဇန်ဒုလို့တွေ့ရင်ဒုတိယဇန်တလို့တွေ့ရင်တတိယဇန်စလို့တွေ့ရင်စတုထဇံပင်စလို့တွေ့ရင်ပင်ဆက်မဲ့ဇံပလို့တွေ့ရင်ဒုလို့တွေ့ရင်တလို့တွေ့ရင်စလို့တွေ့ရင်စတုထဇံပင်စလို့တွေ့ရင်သူ့ရဲ့ပူဇော်ပုံပူဇော်နည်းလေးကဒီမှာပထမဇံဒုတိယဇံတတိယဇံစတုထဇံပင်ဆက်မဲ့ဇံရှိတဲ့အတွက်ရူပကုသိုလ်ဘယ်နှပါအကြောင်းမလို့ဒီပထမဇန်လေးကိုစပူဇော်မယ်ဆိုရင်ဇန်အင်းငါးပါးလေးကိုအရင်ဆုံးပူဇော်တယ်တက်ကိုတွေ့ရင်စာကိုတွေ့ရင်သူ့ကိုတွေ့ရင်အေကိုတွေ့ရင်ပီကိုတွေ့ရင်စာကိုတွေ့ရင်တက်ကိုတွေ့ရင်အကြောင်းမလို့ကျွန်မစပူဇော်ပြရပါမယ်ဝိတဲဝိစာရာပီတီဒုက္ခဧကကတာဒီဟူသောဇန်အင်းငါးပါးနှင့်တကွဖြစ်သောပြီးတော့မှသူ့ရဲ့နာမည်လေးကိုပြောပါတယ်ရူပဝေစရကုသိုလ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကုသိုလ်လည်းဒီတိုင်းပဲဝိပယ်လည်းဒီတိုင်းပဲကရိယာလည်းဒီတိုင်းပဲအရောက်သူ့နာမည်လေးသူပြောပြောပြီးတော့ပူဇော်ရတယ်ရူပဝေစရကုသိုလ်ပထမဇန်စိတ်တပါဒုတိယဇန်လေးကြရင်ဝိစာရာပီတီဒုက္ခဧကကတာဒီဟူသောဇန်အင်းငါ၄ပါးနှင့်တကွဖြစ်သောသူနာမည်လေးပြောမယ်ရူပဝေစရကုသိုလ်ဒုတိယဇန်စိတ်တပါတတိယဇန်ကြရင်ပီတိဒုက္ခဧကကတာဒီဟူသောဇန်အင်းငါ၃ပါးနှင့်တကွဖြစ်သောရူပဝေစရကုသိုလ်တတိယဇန်စိတ်တပါသရုတ်ထဇန်ကြရင်ဒုက္ခဧကကတာဒီဟူသောဇန်အင်းငါးနှစ်ပါးနှင့်တကွဖြစ်သောရူပဝေစရကုသိုလ်သရုတ်ထဇန်စိတ်တပါပစ္စမေဇန်ကြရင်ဥပိ္ခခာဧကကတာဒီဟူသောဇန်အင်းငါးနှစ်ပါးနှင့်တကွဖြစ်သောရူပဝေစရကုသိုလ်ပင်စမဇန်စိတ်တပါအဲ့တော့ဇန်စိတ်ဒီဘယ်နှပါးရသွားလဲ၅ပါးရောက်မလို့ဘောင်းရူပဝေစရကုသိုလ်စိတ်၅ပါးရပါလားဓမ္မမိတ်ဆွေများတစ်ခေါက်ပူဇော်ကြည့်ပါဦးဝိစာရပီတိဒုက္ခဧကကတာဒီဟူသောဇန်အင်းငါ၅ပါးနှင့်တကွဖြစ်သောရူပဝေစရာကုသိုလ်ပထမဇန်စိတ်တပါဝိစာရာပီတိဒုက္ခဧကကတာဒီဟူသော
Zen inga liba ni degwa pito rupa vesara kudo dutiya zen sei deba piti tuka eke gada dihudo Zen inga toma ni degwa pito rupa vesara kudo tatiya zen sei deba tuka eke gada dihudo Zen inga nepa ni degwa pito Rupa vesara kudo sadotra zan say deba Upika ege geda dihudo Zan inga nepani degwa pito Rupa vesara kudo Pao That's a wee belly, did I make puzo ba me, to do puzo me? We de we sara piti tuka eke geda dihudo Zainga ngaba ni degwa pito Rupa wesara we be patame zan say deba Duriya zan Piti tuka Rupa vesara vibe dutiya zan sei deba piti tuka eke geda dihudo zan inga toma ni degwa pito rupa vesara vibe tatiya zan sei deba tuka eke geda dihudo zan inga napa ni degwa pito Rupa vesara vibe sadota zan sei deba upika ege geda dihudo zan inga napa ni degwa pito rupa vesara vibe pinsame zan sei deba pa jiga kriya le ba kriya puzo ba Zen inga ngava ni degwa pito Rupa vesara kriya patame zan sei deba Piti tuka eke geda dihudo Zen inga leva ni degwa pito Rupa vesara kriya dutiya zan sei deba Throat has it. Saying on the pani, the guapito, Rupa Vesara, Korea, Pinsamazan, say Deba, Bao. Pizza is a pian bao me. ဘာဒီကထောက်တဲ့စိတ်ကလေးကိုပူဇော်ပြပါအောင်မမေးစစ်နေဦးနေဒီစီအမုတ်တွေပြန်စမယ်ဇန်စိတ်တွေပြန်စမယ်နော်ကဲတတိယဇန်လေးပူဇော်ကြည့်ပါအောင်ဟုတ်ပါပြီကဲဒီပင်စမဇန်လေးပူဇော်ကြည့်ပါအောင် Patamezan ma zainga. Dutiya zan ma. Tatiya zan ma. Sarota zan ma. Pinsamazan ma le. Da so ya ba bi. Da so tu ne tu de. Logoudra sait de di ma ji ba ho.
Toda badi me se ngaba. Omale rupa wesra kudo se. Toda badi me se. Tulebe zan se di. Obilad ma bisu. Dejao mulo tulebe zan ingari poma yitare. Auma zani yitare. Tune tune. Aturube zan se di. Tule ngaba. Tule ngaba. Tule di dai me. Puzo me. But ma. Zan se di ma puzo bia me. Witte, wisara, piti, tuka, eke, geda, dihudo, zan inga, ngaba, ni, degwa, pieto, namely, call I me. Toda, patti, me, patamezan, say, deba, Julia say, de puzo, biaume. Wisara, piti, tuka, eke, geda, dihudo, zan inga, leba, ni, degwa, pieto, Toda badi me, dudia zan se deba, piti tuka ege geda di hudo, zan inga toma ni degwa pito, toda badi me, dudia zan se deba, tuka ege geda di hudo, zan inga nepa ni degwa pito, Toda padi me sadota zan se deba upika ege geda di hudo zan inga nepani degwa pito toda padi me pinsame zan se deba pong toda padi me se ngaba ya ba la mami suimya ta suin mami suimya degara gami me go puzo me Ege geda di udo, zan inga ngaba ni degwa pito, degara gami me, patame zan se deba. Degara gami me, Degara gami me, tatiya zan se deba, tuka ege geda di hudo, zan inga napani degwa pito, degara gami me, zadota zan se deba, upika ege geda di hudo, zan inga napani degwa pito, degara gami me, pinsame zan se deba, pa. Mese nga ba, oh, now to mete ba me, nagami me de zan se di le puzo ya. We de, we sara, piti, tuka, ege geda di hudo, zan inga nga ba ni de gua pieto, nagami me, patame zan se de ba, we sara, piti, tuka, ege geda di hudo, Zan inga leba ni degwa pito, anagami me, dudia zan se deba, piti tuka ege geda di udo, zan inga toma ni degwa pito, anagami me, dudia zan se deba, tuka ege geda di udo, zan inga napa ni degwa pito, Nagami me, sadota zan se deba, upika ege geda di hudo, zan inga napani degwa pito, nagami me, pinsame zan se deba, pa. Oh, babi, nagami me biro, erhata me, nautame zan li puzo ya. We de, we sara, piti, Ege geda di hudo, zan inga ngaba ni degwa pito, ere hata me, patame zan se deba, wisara piti tuka, ege geda di hudo, zan inga leba ni degwa pito, ere hata me, dudia zan se deba, piti tuka, ege geda di hudo, Zan inga omani degwa pito,
Rehatame, Tatia Zanse Deba, Tuka, Eke Geda, Dihudo, Zainga Napani, Degua Pito, Rehatame, Rota Zanse Deba, Upika, Eke Geda, Dihudo, Zainga Napani, Degua Pito, Rehatame, Pinsame Zanse Deba, Pau. เอาไปเปลี่ยนเบาไหมโตตาปฏิเมสิงาบาโตตาปฏิเมสิงาบาอนาคามิเมสิงาบาเอเรหะตาเมสิงาบาเบาเมสิเอเจเนเสบาตะนีโลโกตระกุโตเสเอเจเนเสบากุโตเสเกอโจดีวิเบสเส ยามรู้ตัวดับบัดดี้แม่แก่โจดีตัวดับบัดดี้แม่ใส่เป็นเนปะถ้าส่วนตัวดับบัดดี้โผล่เลยดูเลยเจนี่พิจารณ์ตัวมาเลยเจนี่เนี่ยปูโจเมวีเจวิสาราปีติตุกเอเกเกดาดีฮุดอเจงงาบานิเดกว่าพิโตตัวดับบัดดี้โผล่ปัตเตมเซนเซย์เดบา วิสาราปีติตุกะเอเกกะดาดีหุดอเจงอิงาลีบานิเดกวาพิโตโตดาปะดีโพดุติยะเจนเซยเดบา Ege gada dihudo, zengan nepani degwa pieto, toda padi po. Upika ege gada dihudo, zengan nepani degwa pieto, toda padi po. Pisame zense deba, pao, toda padi po, zenga ba. Oh, babi, now that the garagami poli. Mama, you have more, babi, da? มอยเนี่ยพี่พี่เบบวีเดวิสาราปีติตุกะเอเกเกดาดีหุดอเซอิงางาวานิเดกวาพีโตเดกรากามีโพปัตเตเมเซนเซเดบาวิสาราปีติตุกะเอเกเกดาดีหุดอเซอิงาลีบานิเดกวาพีโต เด็กรักกามีโพดุดิยาเจนเซย์เดบาปีติตุกะเอเกเกดาดีหุดอเจ้าอิงาตุมานิเด็กว่าพีโตเด็กรักกามีโพตัดดิยาเจนเซย์เดบาเอเกเกดาดีหุดอเจ้าอิงาเนปานิเด็กว่าพีโตเด็กรักกามีโพสโรจ้าเจนเซย์เดบา Upika ege gada dihudo, zainga napani degwa pito, degraga mi po, pinsame zense deba, bao, degraga mi po, se nga ba, obi naute, naga mi po. Wisara piti tuka ege gada dihudo, zainga ngawani degwa pito, วิสาราปีติตุกะเอเกกะดาดีหุดอเซอิงาลีบานิเดกวาพีโตนากามีโพดุติยะเจนเซยเดบาปีติตุกะเอเกกะดาดีหุดอนากามีโพตติยะเจนเซยเดบา Nagamipo Upika ege gada dihudo Zainga napani degwa pieto Nagamipo pinsame zense deba Pao nagamipo se nga ba Yidika rata po se ba Vite visara piti tuka ege gada dihudo Zainga ngabani degwa pieto
Arahata po patamezan saideva visara piti tuka eke gata dihudo san inga libani degwa pito Arahata po dudia zan saideva piti tuka eke gata dihudo san inga tomani degwa pito Arahata po tatia zan saideva เอกะกะดาดีหูโดสังอิงาณปานิตะกวะผิโตอะระหัตตะโพสะโดฏะสันเสยเดบาเอกะกะดาดีหูโดสังอิงางาบะนะเอระหัตตะโพปินสะเมสันเสยเดบาเปลี่ยนบ้างมาเมเปลี่ยนบ้างเมโตฏะ ปัตติโพสัยงาบะตะกะรากามิโพสัยงาบะ Nagami po se ngaba, rehata po se ngaba, pao po se eche nese tani, logo dara vive se eche nese, yan bao me, me se eche nese ba, po se eche nese ba, pao logo dara se eche le se ba, tani, Logo dra kudo se eche ne se ba. Logo dra vive se eche ne se ba. Pao logo dra se eche le se ba. Piro mhego se ne se kone pa. Logo dra se eche le se ba. Pao yin. San se chao se kone pa. Tani. Tasoye Rupa Vesara Kudo Se Rupa Vesara Vibe Se Rupa Vesara Kriya Se Rupa Vesara Se Pao Rupa Vesara Kudo Se Ma Patame San Se Le Rupa Vesara Kudo Se Bene Pa Oh by Patame San Se Le I Se Le Puso Biaba Rupa Vesara Vibhe Se Benepa. Tu ye Patame San Se Le Benepa. Tu ole Puzo Biaba. Rupa Vesara Kriya Se Benepa. Ngaba Male Patame San Se Le Benepa. Tu ole Puzo Biaba. Oh, Bobby, that's why Rupa say bong benepa. Sangha Bama, Rupa Vesara Kudo say ma, Tatiya zan say le puzo ji bong. Sarota zan ma. Now that saying I'm not bad, but I'm bad, say, be some as I'm say, do a buzo jiba. Oh, Bobby, get him out of the body, but he may say, Benepa. Do my let saying I'm not bad, but I will buzo jiba. Oh, by the Graga me, my mother, and Napa, by the sickly Buzo Biabao. Oh,
ဥပနာဂာမိမဲ့မာလည်းပူဇော်ကြည့်ပါဦးဟုတ်ပါပြီအနာဂါမိမဲ့မှာလဲဇန်ငါနှစ်ပါးသည်နှစ်ပါးပဲသရုတ်ထဇန်စိတ်ပင်စမဇန်စိတ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့သောတာပတ္တိဖို့စိတ်မှာပထမဇန်စိတ်လေးပူဇော်ကြည့်ပါဦးသောတာပတ္တိဖို့ပင်စမဇန်နောက်ပထမဇန်စိတ်လေးပူဇော်ကြည့်ပါဦးတဂရဂါမိဖို့အနာဂါမိဖို့စိတ်လေးပူဇော်ကြည့်ပါဦးဟုတ်ပြီအရဟတဖို့မှာလည်းပထမဇန်စိတ်လေးပူဇော်ကြည့်ပါဦးဒါဆိုဒီမှာမိတ်ဆွေများအတိပဲတရားအောင်လုပ်ဆက်အောင်ပါရှင်